Si tu moto hace este ruido, ve este video. Vamos a comenzar desmontando la marcha, ahí es donde se encuentra el problema. En algunas ocasiones es el Bendix. Vamos a abrirla. Vean nada más el cochambre que tiene. Limpiamos muy bien esta zona. Puede ser con alcohol isopropílico. Aplicamos grasa en donde se genera fricción. Una vez que quede limpio, yo lijé un poco con una lija del 600 para no provocar desgaste, solo retirar lo sucio. Para meter los carbones fácilmente, debemos cortar alambres pequeños para trabar el sistema de resorte. Engrasamos más y armamos. Montamos y probamos. Listo, quedó sin ese ruido tan molesto. Recuerden seguir para más.